Nasa castle mo. Dalian mo. Princess Sab-Sab. Oh. Ay, wow. Wow, danda. Ay, huwag mong ilalabas. Susilila. Huwag mo hilain. Ikaw ang papasok. Ikaw ang papasok, Sab. Wow. Yay. Paano daw higa si Sab-Sab dyan? Paano i-sleep si Sab-Sab? Paano i-sleep? Oh, yung galing naman. Hi. Hi ka muna. Hi. Hi. I-sleep na daw si Sab-Sab. Sleep na daw si Wawab dyan. Ay, galing. Oh, ay, galing. Sabi kayo ni Petra. Tsaka ni Dory. Oh, galing-galing naman. Ay, castle. Ay, sus. Oh. Ay, sus. Naubo pa. Applyin kiss na lang dalawang kamay. Dilihan mo. Ano? Dalawang kamay. Ay, sus, ang likod. Oh, bye-bye na. Bye-bye.